Сахасыр информационный берені көрегіт студияға Елизавета Васильева Бучаска. Аэропорт руку директора Николай Месников утаритарелі бет холубынай жылыны көрі салғанар. Бүгінгеттен жапузға ялара бәсті қайысқанан масыны үйгін 10 тоннаға дере қатшықта атылар. Горнаге болуқтағы манчары аңыларғар білемнен нюретін сүбемуняққа жүрлестілер. Жукускайда Корот Сутугар аэропорт руку директора Николай Месников утаритарелебет холубынай жылыны көрі салғанар. Белингите бұруйдура рүттен тағы сулур кихе клининговай компания директора онна аэропорт үлхеттері допуростандылар. Тағы сулур оператор көрдер үтінен кенене Месниковка ұяйы 100-100 тұхыншын тілдюргі көхейбіттер. Тәләбәт түкенегер арендан долговарын көтірі өкпіт онна хүлағаттен ұстоқ бүттен күттабыттар. Эти курдук түрт сұлыстата Месников тағы сулур жантон қолбан сүрбес әттемелі өнді бері кілбіт. Санаттақа бұлырын отыйын 6 күнігер транспорт полициятын үлеттірі Николай Месниковы тұтат дағыны Иркутскай гәлджі бар біттіра. Білінгіте руку директор жеха етігірі жекускайға кәлін оларыр. Қаңылы сұлуғын титары селенетін тағығар ұмнас күхінгі солғы УАЗ онна Урал масыналар қарсыстылар. Бүтімігер УАЗ соппара сорыма солланна. Онтон Урал соппара ұлыған әчейіне ұлбата. Кені бұғылан кемігер итерек тұруқтағы бұғарылынна, әркеге қағызды сұрытын ұрулға итерек тұруқтағы олар бұтын гебідіді бігергетті. Бүгінгіттен жекузкай алара бәсті қайысқанан масыны ұйығын 10 тоннаға дере қатшықта атылар. Манытағынан бүлі федеральный солынан үйе әбілі жарқан күнді әді онна кірестіғын электрінен сылжар техника ұйыға әме 10 тоннаға дере атшықтылар. Дарқылаққа анал сол білеті тұрбұтын үрдінен ұлыған техника соппардыра кәбері тұрар мұғынан үрігі тұрулылар. Манна дағатын әттіққа юридическай сірегі ұстарап 1 миллион солқылбайға дере, дұғынастақ сірегі 5 тұғыншаға 10 чағыны жыңға 5 тұғыншы солқылбайға дере тән. Күхіңі солары бұй 16 күнігер сабықтыра. Бүрін мұз төхі қалыңын температура қалаттан структурда олар ер. Ти масна дерби, вакани ја на масна апле кене кенитен керен креда масна тијен кутто ја скур. Контрол тигар гајуле хитрели театар, дижење масна гриден нарушителе кутто кенер улле театар. Жекускайга быйыл саңаулелән сағылабыт ұныр астыр қачайдыр станция төхі көжістен қалан ұды көрдірі. Рүкку тұтулар тұста ғолені көйен талар баттыр әті. Ол ең аспыт сыларға кейін қора тұрбатын ұдын өңі жүхіне бұстар мөлтіғы олық тоқтор сүрін кіғалғалара болара. Нюрба қоратығыр канализация сетіме соғы болан әлбәқ квартирала жәлерден тұттылы бұту барыта септик коммуниллар. Бұ септиктар ұлара тағынан баран жәлер тұлалара кердіғы ұнан қалыйыр. Маны қайылға қырыста бұлын Нюрбатаға комитеті, итенді анал лаборатория адырыстарынан сылжан бірі бер кәгіталылар сихилі кәлір сүжекка. Нюрба қоратыл бәқ квартиралақ жәдерін ұқтықтыры септиктара тағынан баран ұстар күхіні бұғат ұстақ тәрілтелерінен сүйділер. Қаннары тиділер көрі-чай, саппас, час, техника соғыттан үлекі ғылыбатын туғынан әппеті істебеттер. Ол ұқтықтыр коммуналіне төлі білдерін кәмегер төлі тұралар. Олар әнсіне бір кердіғу тағынан бара тұрар. Ол ең бідәе құғығар прокуратураға, экологияға үнсі түхерігі көхәлләлер. Ұл бүтінді қалайан олар туаққа, помоя ғытығыр. Бұ первәді әскәбі үксі күрі ұлықтыр олар түннің астақтарында бүтінде сұт сұм бар, дияң күйен келбәккен барта сұт. Дияңдығар бүтінде барта бұ бара ғытыр, олық қол ғадылы кәлір. Анаманты бұ қанда түйері болы, үрісті баға түйері болы, білбәппін. Айлы қырысты болын Нюрбатағы комитеті ғар бұғатчың сүйкеддіғына бітар прокуратура еді білекілдіғына инспекторлар испес лабораторияны күтті беребетке қатақ салылар. Етені анал бәрәдік бұғытынан ұғалай бірсеріттен пробалар ұлалар. Анализ ұлағына бұ тоқтар инспекторлар ұлалар совместіне с лабораторией, он такой бытым ұлағына бәбет лабораторияла ақпыт, он такой быт туға бұлағына ұғытын бұ жиняқ кеддіғы сточны ұлағына накасат ақпытын ұжы заключение экспертіне кәлір, онын страпқа еппе тәлтіні. Ұлылы бұт пробалар бары испес лабораторияға кәрін чинчейіне ағылар етеніне тұстақ анализ оңғылар. Ұлылы бұт пробалар анализтарын түмігер бағайыр күсігер септиктан қалай бұт ұбалары бегергенер. Аммоний ион көребіт, ион аммоний көребіт, онна апақтен әтуғы көребіт. Олады анионна поверхностына активный вещества дейін. Олады әрінді барда кейірер мойшы сіріствалар. Олады то ғит ұяғаңы ферида болын, тоқта болын, шампуннарда болын, мастеральный порошоктар. Бұ анализға бар тонды көстін, тақсан кәлер, арылышчы көстір.
Лаборатория анализа уран тулалы регига септиктан кирдях ухалы бита бегаргандагана экологтар бутимиктерга олаворон хоромнюна аган. Эппетнештях тарелтедер мере гатардан истрапка ураллар. Бутарелтедер сылынай истраптан аллар арари картына сылақсын каталына турар. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Сахателюйднета, Мюрба. Бүгін саха сіргер күйістәқ тыл түйірі көтілілер. Тыл күйесі күндіға 16 метрияға тиеға. Бұ тұғынан күні жылы кәтен көрір сұлыз пәйтіндерер. Мирнеге, Ленскеге, Леухмеға, Сунтарғы, Нүрбаға, Бүлуге, Уйхе, Бүлуге, Горнайға, Намыңа, Мәңе қаңыласқа. Оны датын ұлыстарға тыл сүкіндіға 4-9 метрі, күйірен алар кемгер сүкіндіға 11-16 метрияға тиеға. Усалдан лугун эдерилар гаруанна тыха хайстватын специалистар гаранаммы текки программа чарчитнен отут агыз ылжинын качылалар гаранан көмі субсидиялылар. Улуска бу программа кетгінчалта сылтан үлелен 309 агыз ыл желенне. Өлен онна усалдан ачатыры Диана Семен Протодиакновтар устужон нұр кәмінергер истинг тапталы етер кустарын 2014 сылақы олықтырын қолбабыттыра. Корон хелеген кенчәрі чатын итер веретер дәлі жоғын үлехет жон. Эдергал Блигин Семен Ахатын кытта биргел роллар. Олрен билен тұрар бәе жейлеақ болу, бастың баға саналары. Девятін бұл материнский капиталдың тұтан сағалады бұд. Түн Блигин дальше тұттан күхінге аңылы кейбіттемед, кейрек бүттен әрінәбіт. Ия капиталынан тұхынан сағалабы жейлері пенебетон ден анығы материалдан тұтылдан тағыттан кәмейе, сәтті де оң еннәқ жегіңді намну тұтылы бұд. Испытан ең бұдым материал бастан қайында арлығы мінне. Оқыды матан көп бүдім үрдіктен барағанды көп бүдім мастанан тәвістерінді көріп бүд. Атан тұлы ерші үрдіқ кітанық үші материалы біз. Бір ха материалы бүдім ден бұ дәлеметтер оғы саңа оғы ұхияны тұтылы бұды. Жерлерін салғы тұтталырғыр әдер ғылы жейден қатшы федеральный программаға қапсан көмелар өрюленділер. Бүгін ұлыстағы капитальны тұту оны архитектуру проблемінтерінің аты тағы сыл субсидиялар тоғы сұрықтырын тұттылар. Бұл кәтехилі ақманы ғылақ үш сыл кәтехен ұл бұд көмел қатшы бұдын. Өрен көйден тұран бүгін тұтам бұд. Желамыт, сыйлыға сұрылу архитект ақпыт. Әдергалары онына тыя сіргер олыра специалистері жайынан қатшығы 2 программа ұлысқа 2-тенінші 6 сылтан үлілдер. Бұл сылар тұқары 309 ағыз жайы кірген субсидиянан тұғанан бәе жәлінні. Әдергал программаға ұлыс өттіктен үбіләйін көрілдер, онына бейіне әлекпет өттіктен әме үбіләйін көрілдер, бейлері бұл программаны әлектер көрілдерлер. Ол құрды бұйыл 2 сілігін әлегі әме бұл программаға кіттен 2 ғылы бұл бүгін өрілақ бұйыға майыға әмесіп дейсізді тұттылар. Онын бұты әсерігер олырар әдер ғылар тұйқа әсіватын специалистері жекірген бюджетігер сүнкен көмі олын, олырар сол байларын топсаран, сұтыру көмінен саңа жейлені малағының тәрі ектірі. Ольга Шапилова, Владимир Капырин, Саға телевидениеті, Усалдан. Бүгін аңдай дүрдінен авиация оны космонавтика күні. Джекускайға бұ бәлей күні сарсын Россия министериум түмелге бәлейді еқтірі. Терәхен итінен арас темаға экскурсиялар, лекциялар, квест, оңюлары тұлықтыра, итені космосқан амыт кейнелер көрдір еқтірі. Бүгін саха сиринаяға бұғыр сұлыспа байыстыра сасқы қалаңы білімнене сылжалар. Местетігер бігі корреспондемыт Иван Яковлев әлір Иван үтіу күнінен бұ часқа тұғы етінерілі ақын. Елизавета Тюркунинен бүгін саха сиринаяға бұғыр сұлыспа байыстыра практическай үйлерағай ағалар. Ол құрдық күн бастықан арғыр тулағы келематтығыр бар бұла хаққаға бәртілеттен түхінен ордылар манна опсая. Түрдің бұғатшы бөртілөттен бұғынан түстілер. Онтың білігін бігігі бұ жатай анығар бар үріс баратуғатығар тұрабыд. Манна оң үріс бұғатшы вадалас оң анығар кейден көрі оқтырам. Кенділер оң анығар кейден үйірі еқтірін сатабыларын чөчі оқтырам. Стандарт болақат бұ манның практическай үйірақ сылын ақсын ұйтылылар. Бұйылғы практическай үйірақ Бес ұлыстан, бейіндін тақса бұғатшы келен күттіні ғыласыл жар. Елизавета, мен маның етіндерім бітер. Иван етіндерін ең мақтанабын, сынатабын бұға ферға коллегам Иван Яковлев тақсыз ратта.
Сахасырын бөдөн промышленный компаниялыра балтыраты инчатын тақса үлеместетін кин корат жырықтақ болу кенегер төрділер. Колмар, Якут, Угаль, Полюс, Алдан, Алроса, Уанадатын терілтелер үлеттіре, үле көрдөтчілер күтті сәргестілер. Маны сәрге салғы үле болаларғарынан анал үйреғы ахарға жону сүймердәтілер. Санаттақы бұй, 90-10 күндері ғарманны қабанына үле жарбанката бәрджігесті әққа барғынға, чүрапчыға, ұтық көлге аспыттыра. Ол түмігінен ағы сүз бейін бір кейттен 372 кейі үлеға керен сөпті ақ кандидат бұытын анталылынна. Блигин, колобрабу, улика джирки, келен, бетин, колобрабагатин, резюметин, баратин, толоран, келен, уонна, бу, агас, мистелере, келен, курен, бете, кепсетен, кайда условия, удалиен, септерон, кайда камнастарон, каннабарн, лирин, колобра, алданда болон, бу, нерин, грида, кураттергар болон, уонна, кайда тиен, удалиен, тунан, баратин, кепсетен, ирохоро, да, уонна, улитин, тунан, баратин, итлахансет. Сетте бастың театр коллектива «Полюс» «Золотой сезон» ден театрда рекердаларға рытылар көрію 6 миллионнах грант картегісті. Олар истергар олонқа оны Саха театрын үлелері аттанылар. Степанида Борисова «Таптал» талыды спектакілі «Иккес» Сергей Потапов «Мен доғырым Гамлет» бәхес местелер алылар. Конкурс 2-16 сылақтан ытылар регионнағы театрдар үлелерін көрір. Бұйылғы көрюге сүрбе сетте коллектив кытынна «Кайыл ақтыр» бұл сайын Магаданғы болар «Территория Магадан» ден фестивальге бары ықтыра. 2-ші сүрбе бір сыл ота егар ғорны үлуғын бәрджігісті ағар болуқта Ағманчара ойнылар ғарабелемнен итерәйін бапыруғын Сахар Республикетін көхі сылжар терьер кемдетін сүбе мұнағар жүрлестілер. Сүбе мұнағы барабай талысыма бәрі сәдәтілін сол бұяшчы Манчары 2-ші сүрбе бір ойнылғын терьер кемдетін бәрі сәдәтілі Олга Балапкина салайды. Республика бағылыға Айсен Николаев Олуннеге бегерге петтерәйін үлелер бұланыры қайтақты олан ехелдерін тұлы кәпсетейлер болулар. Тұтылуықта спортивный объекттер местелерін туы ғылы ғамна сағаламытын көрділер еттілер, туы қиға қалар бағылдарын белестілер. Анаптан бүйінгі күн тұрғынан үш сүрін спортивный объект проектіне үлелері сағаламытын белететілер. Екута Гропром проект еті үлелері бұлан бұғытынан бөтер екпеттен бейхі әрінлерді. Манна үле бұлан ақтық баранеғеден болар. Сүрінден тұту вопростары стадион бейі меселің интернеттәк, бұл жынын үті комплекса әлбек функциялық спортивіне сағылы олыра дейлер, тоғы анағыз местелі оғыз адын ипподром тұтуларын вопростары үрітілінілі, жопчу бағарылар ұлылынылы. Многофункциональный спортивный залыны федеральный целевой программаға тұросаргаден сорудағылы бұл министерство спорты Черчетінен, министерство спорта России Черчетінен. Республика министерствелері кәккелөлері үйталдырығыр, онны ғорны ұлығын жағалтата Манчары ойнылырын дирексетін тәр ерге сорудақтанылар, Мағалай Пасилевскай Саха телевидениеті бәрдігісті жақуыскай. Соның мұт етінің кетенге болын көрсе қалайын.